ngicela nivumele ndithi all the best umfana kaMtimande. Ndithetha ngoShongwe, uThulani Shongwe, lo we-ADOC committee sekabizwe kuMadlanga commission. Bafethu, nizawunderstand into yoba ungenaphi uShongwe kuyo yonke le nto. Ifaka uGeneral Khan into yakhona, ngicela ninimamele. Nizakhumbula kufika uNational Commissioner ku-ADOC committee athi epha uShongwe abe namagama kawalahlelayo pha. uShongwe athi evula umlomo atsho athi le nto endizawuyithetha yona ndi-aware into yoba ibeka impilo yami engcuphekweni, but akuncedanga nto zakuthi ziyenyazele into yoba mazithethwe izinto. Afuna uku-understand into yoba kuyo yonke into engathi iyathetheka i-implicator uGeneral Khan, kuza njani into yoba kube by now abakenzi nix bepha isipoliseni ngoGeneral Khan. Aze naye uShongwe athi hayi man, ndithe ndi-PPP ndafumana i-invitation endibizayo. Kwakhona amadoda amabini ndabizwa kwi-security company ethizeni, uthethe ngaboma-Morningside kwela cala laseDurban. Uthi hayi ke ahambe aye apho, uthe elapho anyanzeliswe into yoba makaphendule ucingo, makaphendule ifowuni. Xa kayiphendula le fowuni, hayi kunenye indoda engaphaya, le ndoda izazise okanye yaziswe into yoba nguGeneral Khan. This is after enemibuzo ke phofu akayihlabe waze wathi lo General Khan waze wanamagama atshoyo into yoba yena nguGeneral Khan angeke azabizwe azohlala kwesasitulo esitshisayo sase-ADOC. Athi ke ngoku lo mntu lona olapha efonini onguGeneral Khan ngokuthetha kwakhe uShongwe, ndoda untsarhisa ngamanzi, uyanisuffocator, unisebenzisa nzima. Ufuna ndikwenzeleni, ufunani? Itsho msinye ndoda. Ndiyayazi ke le language leyana xa sowufuna nje ukunikweza nje umvala mlomo, into engathi njalo nje. So ayitsho into engathi ifana naleyo uShongwe into yoba yaba khona into engathi njalo ivela kwisadi kaGeneral Khan. Athi futhi ngaphezulu kuneefamilies ezimbini apha ezinesirhorho. Ifamily yokuqala yifamily enokwenza nomntu oyi-makeup artist owathi wadutyulwa watshona, wadutyulwa entloko watshona. Into yakhona yavela ngongathi uGeneral Khan kuno-5 akamdlala kula case. Hayibo, athi case yesibini kukhona ingathi babedriver ifaka udoctor thizeni, udoctor lowo wayedriver kwabonakala ingathi kunobu-road range, ingathi kunokudrivisana kakubi nje apha endleleni. Kwathe xa bethethisana nje indlela bathethisana ngayo kwakhitsha umpu wadutyulwa wabuyatshona. Ikhona into engathi iyathethisa, niyazazi into yasestratweni ke, into ezingazuthula ncam. Khona into engathi iyatethisa mahimima apha avela ngongathi la tata kunomntu othi umntana wakhe waye-operator whatever ngulo gqirha lona and wabhubhela ezandleni zalo gqirha. So into yoba unalaa nzondo towards lo gqirha uvela ngongathi nguye umntu onesandla ekudutyulweni kwalaa mntu lowana, kwalaa doctor lowana. Phinde futhi liyavela igama kaGeneral Khan. Bafethu, akubanga PPP sazova thina into yoba amani uGeneral Khan lona seke banjiwa, ndithi sivile ukuthiwa ubanjwe nomnye ikhophu nakhona ukhadwa. Hayi ke baphuma ngebheli bathini. Recently seva into ethi hayi mani uGeneral Khan uthi ufuna iifowuni zakhe yena ezathathwa ngamapolisa because kwaba khona i-search and seizure pha. So bathatha ngathi amafowuni wakhe ayi-3 plus i-iPod yakhe. So uthi ufuna izinto zakhe. Wanamagama athi ke ngoku ubalekela nase-High Court into yoba efuna ukuyoba interdictor, ukuyobloka amapolisa from into yoba maba-investigate iifowuni zakhe. Wanamagama athi iifowuni zakhe xa kungafunyanwa information engaphakathi kwezi fowuni ezi ingajika ibeke impilo zabanye abantu engcupheni. Hayi ke uyile ecourt, esecourt ityala lakhona lidliwe lichithiwe bafethu, scrapofile ngabe ndisitsho njalo ngale language abayisebenzisayo. Kanjani ithi into hayi General Khan number 1 into abayivezile into yoba njengoba uGeneral Khan enamagama oba iifowuni zakhe zine-information enjanjani, ingathi akana police clearance empha igunya even yoba mayigcine i-information esemazingeni aphezulu. Number 2, hayi into zakuthi kuthiwa ulady ezifowuni akathi uyazifuna ngebhadi azisekho kwasemapoliseni, sezikuMadlanga commission. Njoba ngapha kubizwa uShongwe nje ngapha eMadlanga commission seyibembe iifowuni zikaGeneral Khan. So kuthiwe nje hayi azisekho kwalapha kuthi sezikuMadlanga commission. Bafethu ngicela ninivumele ndithi kumfana kaNtimande, ndithetha ngoShongwe, ndithi all the best ndoda. Hayi siyakuthemba, sisazi into yoba uzafike uthethe le into yaziyo, ongayazi awuzuyithetha. Good luck. Sure. You are welcome. Thank you, Chair. Apologies to the members as we are about to leave. It's just that I think
I don't know whether it's necessary or not, but I think for the record, I should just say that I have been invited to come to the Madlanga Commission, and I have went there to give the statement as they requested on the issue of General Khan inviting me in Durban. So I just wanted to inform you, Chair, and the committee on that point. Thank you, Chair. Okay, no, thank you so much for that information. We can just wish you good luck and have the courage to testify in the best interests of the country. General, I was watching Facebook now, not so long. Actually changed my mood, even my questions. I know what I'll be doing now would put me in harm and in danger. I fear for my life. And I would like to say it on record, Uguti. I think it's time we change SAPS. And I would like to say, go cancel daughter siyaphambilini now. So change SAPS. And why am I saying that? I question Usbiya indlela ephila ngayo negebengu atholakala nazo. There's photos over social media with igebengu eziningi, including the guy alleged to be a sniper, esibulele witness day. Last week I touched on a matter, asking Paul Sullivan questions when I was here. And that prompted something in Mangazil. Now, this is what triggers my mind. Yesterday, udujulwe taxi owner nomfazi wakhe at Delft last night. Sometime in this week, a young boy shoots 2 people for nothing and kills them. And that happens in Cape Town, where soldiers are deployed. But nothing has happened to change life abantu Cape Town. Disregard the race. You check into that, that tells you what we still need SAPS, not SANDF. We need SAPS. But what causes that is there's these tags that we have in the SAPS. It's this unvetted leaders with SAPS. When I ask Paul Sullivan, why didn't you investigate Mandla with a plot of 7 million? Why did you opt for General Pashan, who has a slip for his sound system, a proof of payment for his sound system, but you leave General Khan outside? Guess what happened? I got a call to come to Durban. Somebody wanted to see me. Those people went into the office to make an appointment to see me. I flew to Durban. And when I got there, General, who are having a factory of cigarettes in Maritzburg. You may know them. They take me to a security office. Actually, they invite me to that office. Is it Morningside? Not far from Cubana. When I entered, they spoke to me and said to me, Shongwe, what is wrong? What did we do to you? Ufuna. My response, what are you talking about? That house has cameras outside and inside, General. As we are speaking, obviously, make promises. We'll look after you. Don't do this. And why? Speak to this guy. There's somebody who wants to speak to you. Who is that? There's somebody who wants to speak to you. Who is that? No, look at the phone. They're forcing me to take the call. They make a video call. On the video call is a person I don't know. It's my first time seeing that person, but I'm told this is General Khan. Now, my question is, the guy speaks until his eyes were red when he was speaking, as emotional as I am right now. He says, you're suffocating me. Come see me Thursday in Joburg or Friday in Sandton. Let's talk. What's wrong? Yes, on record, I don't see there's nothing wrong in that, because that's how we politicians get information. But what worries me is what these 2 families says to me. There's a family of Maja Janseka who died, a makeup artist
who was shot in the head. That family says this case, somebody worked on the case, and they allege it's General Kal who covered for this murder case. The second family is a family of Dr. Abdullah Munshi, who was killed in an alleged road rage. A car bumped into that car behind. The doctor went out and he was shot. But on the street, it said that the father of the son who went to hospital and died on the hands of that doctor is the one claiming that he has killed that doctor for revenge. And again, General Khan's name comes out there and says, it's said to be, he's the one who is the protector. Now, General, it is alleged that us here in Parliament, ad hoc, we won't see that person sitting where you are sitting because he claims he's protected.